Ini a dda Brik, is ɣ a ddant limurat? Dari, imma dark tflt nn gisn ur bahra ddz takalan. Imma tin tqrɛit is tt tgnit? Qtan tgna. Tseqsa is lmeɛna wajb ɣas sṭaya. Axsan a bu laxbar nkks t-id, is d imɣi waya. Wak, wak, a dda Brik. Man axsad nn id imɣin? Wa kiyyi, kiyyi a bu laxbar a ra imɣi ɣ iggi n tgmmi d yiḍ d uzal. Iggi n tgmmi? Timmi, tinɣ? Is d zat inu, ad tqrst ɣ iggi n tgmmi nnun, nɣ ibil d uɣaras lli d iwin s uduwar. Iɣ d uckan iɣribn an dar Ɛli, tḥerrut tɣrt-iyi. Hiya rad asn tawit ɣalla k d tiwinna. Max zeɛma? Iyyih, tlla gisn yat labakum, irwas is gis kra. Ar gis icxurxuc kra. Yak ur d kra ibin ḍrik a gis izedɣen. Uhuya, uhuy. Nnan zzawaq-an azeggaɣ, nttan iskan lḥessan. Ar icxurxuc. Ya, xurxuc, xurxuc, xurxuc. Aya ra ṣṣenna mzelmnin bla taqrɛit. Xurxuc, xurxuc, xurxuc. Awa, s yan ccerḍ. Iɣ tbegt tagust ɣ iggi uzur tskrt ɣaylli s nna. Ɣila, azur, tiḍaf. Yalla. Xurxuc, xurxuc, xurxuc. Yalla, xurxuc. Hiya d nit kra n laxbar ur tammusn. Awa is ra kkan tawsit tjemmaɛt a Malika kra ila wass, d nekki beɛda han iɣ d ak sul uckan, han ur a sul d imkka ɣ yat tɣarast, zayd mdyasn waḥdu. Max ma gis a jmiɛa? Nekkenti ra nsker zukan nzri, ur tessent. Ar ittini baba lerzaq d uḍar a ɣ llan. Awer tentalt ɣ gr ikurkar dar tburt. Ur rad am akkaɣ lɛib a tamddakkelt inu. Iɣribn ad ur d kemmi ka tsduhdan. Aduwar kullu tsemdurrint, skren ɣ midden herrma. Ha kra ar ittelli s lemqaric, kra ar ittelli s lḥeska, kra labakum d lamba. Issent a Malika ur d ittacki bu tɣeyyult, han ra kullu ig liɣwi. Ad am tawt idrus nnit a jmiɛa. Ɛemmer kan nnit s bnadem tuda. Iɣ ten d iwi wafulki d ɛla xir, rad awin waya. Iɣ ten d ur tiwi tmert, ra gisn teffeɣ nnit lli sis n tɛemmert. Nnit iɛman a iɛemmer uslem ɣ waman, tasit id tuggt s wanɣa. Awa ḥenna ad aɣ issanf Ṛebbi ma ihrjn. Amin. Dak mi sthenna Ṛebbi ar azekka. Tɣẓant tillas ad. Awa d ur tut, mit. Awin tasmint trẓ-lli s tgemmi. Ih, waxxa. Timensiwin. Ak mi ihenna Ṛebbi. Aya tessers iddis-nnes ta, Allahumma yassir. Nniɣ-ak nit, ya wawal ay illan. Lliɣ d-neffuɣ dar tẓallit n tiyyaḍ, ɣ ukudan ansi nsawel. اللهم يسر ولا تعسر. Amin. Allahumma yassir. Awa ha yid-k a ṭṭalba d Ɛli. Ad awen-sḥaḍreɣ ixs igaddan d imawen-nnun. Ma ad awen daɣ iskaren tuɛassir. Ɣer-asen daɣ a Ssi Ɛli ɣ ttilifun. Akka ur ttun niɣ nshan ɣ mani. Medden-a Sidi Ḥmad, ya wawal ad darsen illan. Yak. Lliɣ asen-ɣriɣ, inna-yi-d yan gitsen, ɣayd s yat nns n tassaɛt, nhan fell-awen nili. Awa, Allahumma yassir. Imma is asen-tennit ma iga lḥal d ma iga lxiran d mani d-ikka? Llan kullu laxbar ɣ ixfawen-nsen. Lliɣ asen-ɣriɣ, inna-yi-d walli gisen meqquren, iɣ d-ga lmagana-yan d ugma, rad tɛdel lweqt. Nettat ad tga, in ca Allah. Kiy ɣer Allahumma yassir wa la tuɛassir. Netni niɣ? Cur, cur, cur. Awi cur a Ssi Ɛli. Iɣ iga netni, ra nsfeld i lhezz n leḥdid. Uhu, acku lliɣ asen-ɣriɣ, nniɣ-asen yufa-d akk ur awin at uduwar lexbar is nneɣ ittekkan. Inna-yi-d yan gitsen, ra nfel ṭṭamubil ɣ ttisaɛ. Yah, ula netni tɛezza darsen ssutra. Ssutra tfulki bahra. Ur ra ig bla netni. Waxxa zayd aggun. اللهم يسر ولا تعسر. Ɛli, ha ddyaman, ha lmlayin. Uckan-d ɣwin? Ur ta tiwim-d kra? Ih, niwi-t, zid, kcm a bu lexbar. Kcm. Ɣilad a Brik, yat tsgasa kullu nsrwat. Nkkni ra nzzenz lḥurumat n tmzgida, kiyy ra tzzenzd lḥurumat n tmazirt. Iɣ nskr nkkni yan ddnb, hati kiyyi tskrt a ssi Brik 10. Issn ma tskarm. Timzgida, tamazirt, lknz ɣ wakal n ljmaɛt. Lxir-an win-nɣ kullu iga ad t-ndru. D ayt tmazirt a ra kullu gis issnfɛu. Ɣar tawkkl ɣ Llah a Dda Brik, a kullu gisnt ur tjggart. Ɣar Allahumma yassir a Dda Brik, Allahumma yassir. Mac s yan ccerṭ. Ma t-igan? Ad ur yawi wacca lli igan lmqddm laxbar i lxir-ad ula i lknz n ddu ikiḍu. Ɣanna gis lmqddm ra t-nssus, ad ur ilkm ɣayad lmxzn. Haka. Ad aɣ-d-iccack Ṛebbi ɣ ṣṣawab. Amin. Amin. Ɣr i middn a Ssi Ɛli, hati maṭlnin. Ih. اللهم يسر ولا تعسر. Amin. Is yumẓ lxir-an اللهم يسر ولا تعسر? Ɣwid ur ad tjawabn. Wah. Yak ur d-qerrben, ur ran ad akka ur cttan ttɛbiya. Nɣd yak ur d-islan xarij ttaɣṭiya. Is tssn ma tskarm? Is d i Ṛebbi kullu tmcuckam? Ya. Ajjat lxir-an ɣi dar Dda Ɛli. Nekkin tessnem is trit iqqel lefjer. Kudna d uckan middn-an, nmun daɣ ɣi sirran, in ca Allah. In ca Allah. Ukan kudna numẓ ما تيسر من الملايين, nawi-d lbuxur lli s nenna, nldi-d lkenz, ndru-d tayafut n lxir-an. Tfayda kullu gis teqbilt. Awa, lliɣ iga lḥal a kullu ndru lxir-ad, tfayda tmazirt d ayt tmazirt, a isxer Ṛebbi. اللهم يسر ولا تعسر. لا إله إلا الله عليها. A Lamriya, ad teswi ka taẓult a lḥenna. Yallah, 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 yallah. Har, har, tar, har, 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 tar, har, tar, har. Ɛeṭṭar, ɛeṭṭar, lbani, lbani, lbani. Bismillah, iwi. Bismillah. Ackid, ackid, ackid ki. Ma d ak ism? Ismi Ɛabd. Mun didi wa Ɛabd, tmelt iman ix tlla tmezgida. Tmezgida tlla ɣar, ɣir Allah tfuri. Yallah, zid, zid akken tfadx. Har, har, tar, har, tar, har, ra. الله الرحمن الرحيم. Ikka Ṛebbi gr idik. Zziɣ ddig lgiz kaya, zayd a weddi ɣ nnar wass, ur fell-a illi ddnub-nk. بسم الله الرحمن الرحيم. Alu, alu. Ssi Ɛli. Ahlan. Labas a sidi? I Ṛebbi a Ssi Ɛli, samḥ-aɣ bahra f ulmuqqar lli nskr iḍgam. Uhu, uhu. Is kan lliɣ ur tjawabt, nenna subḥan Allah. Uhuy. Is kan jemɛeɣ-d kra n medden ɣ yan uduwwar f kra n tɣawsiwin. Ukan ur nra. Ihenna lḥal. Managu rad d-tackim? Hati illa kra yaḍni. Alu. Ssi Ɛli, sfeld-iyi. Yan sin wussan ha-yaɣ dark. Bla yaɣ sul teɣrit. Waxxa. Allah ihennik. Alu, alu. Awa, ṭṭalb yuckan. Awa, hak. Hak, ssimim imi-m. Hak ula kiyyi, ssimim daɣ imi-m. Ad ken-ihenna Ṛebbi. اللهم يسر ولا تعسر. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ddif Allah a sidi ṭṭalb. Merḥba. Merḥba s ddif n Ṛebbi, ɣ tgemmi n Ṛebbi. Ma iga lḥal a sidi? Iwin-id a sidi larzaq s tmazirt-ad. Merḥba. D ur fell-ak ixfa yat. Aɛeṭṭar iga bedda aɛeṭṭar. Rasmal-ns d leɛwin-ns ɣ iggi lbhimt-ns. Iḍic, ar ittekka dewwar s uḍewwar. Inna ilkem, iḍalb tteslim i ayt lmakan. Iga kan lddu idukal. Uyas, ḥaca, ur ttinit ɣikan. Riɣ a sidi ad brrmɣ uḍwar-a. Merḥba. Ad zzenzɣ xef Ṛebbi. Tadeggat, rad watsɣ timezgida. A gis nsɣ ar azekka. Taylgi riɣ man yaḍni. Zayd, zayd, a ississer Ṛebbi limurat. Iɣ turrit rad taft lbab n tmezgida irẓem. Rad tkerft lbhimt ɣ berra. Tgent ɣ uhgummi. Ad rad gis taft ma tessut d ma s a ddalt iɣ t inna Ṛebbi. Ad ak ixelleṣ Ṛebbi. Amin. Ad ak ixelleṣ Ṛebbi. Amin, amin. Awi ccur, awi ccur a sidi ṭṭalb, awi ccur. Bismillah. Bismillah. Hak awi lfarida d imḥḍarn. Waxxa-st. Ha. Bismillah. Tinit-asn ad d-dɛun s lxir. Waxxa-st, waxxa-st, waxxa-st. Ay ixlef Ṛebbi. Ay iqbel Ṛebbi, ay iqbel Ṛebbi. Amin. Imma taqerɛit-nnes lli tessunft, mecka igan atig-nnes, riɣ-as ma ɣ tgga kra n zzit. Awa, ma rad ak iniɣ, kul ma tẓrit ɣ temnaḍt-ad ula xta, iga win lbiɛ u ccra. Ay isserbeḥ Ṛebbi walli isɣan, isqneɛ walli izzenzan. Allahumma amin, Allahumma amin. Abla taqerɛit-a ur tga tin lbiɛ ula tin rrehn. Taɣawsa nna ur ittemsɣan ula ar tnezza, ar ttinin lɛulama leḥram ad tga. Ɣzan, ɣzan lɛulama a sidi ṭṭalb. Ha, waynni taqerɛit-a, ittawfka gis lɛerbun s wawal n tirrugza. Yak. Ur sul tga isuyas n tdellalt ula tin zzyada. Mak fell-as yuṣṣan ast kra n yan ɣ uḍwar-ad nit? Uhu a sidi ṭṭalb. Middn lli fell-as yuṣṣan ur tn fell-ak fḍla. Aggugn. Skn didi ad disn nmaqqar ɣ ulmuggar n Sidi Ḥmad Umḥend. Teslim. Illan sul ɣ imalas. Awa, اللهم يسر ولا تعسر. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. اللهم آمين. Kiy ɣilad ast ad fell-ak isahel Ṛebbi. اللهم يسر. Tazdwit, imensi dari ɣ tmezgida. Ad ak ijaza Ṛebbi s lxir. Wa bla tezziwzt ayt tgemmi-nnek thult ixf-nnek, nekk hati dari lɛwin-inu ɣi. Uhu a sul iyi tezziwzt. Merḥba s inebgi n Ṛebbi, imensi iɣ t inna Ṛebbi ɣi. Lhadiya n tgemmi n Ṛebbi ur aɣ turri. Awa sidi, لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɣaya nagis. Wa zayd, ad fell-ak isahel Ṛebbi. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم آمين. Ak iɛawen Ṛebbi. Amin. Rru! Rru! Hur, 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 it, hur, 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 it. Is d Brika d ntta ur zur iɛemmer nit? Uhu ya wa Dda Ɛli, ur d ɣikan. Iskar yaysn, issul sawln. D man agur ad d-ackin. Ukan. Har, har, it, har, har, it, har, har, it, har, har, it. Ha lḥenna, ha tteswik, ha taẓult, ha lamriya. Yallah, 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 yallah. Har, har, it, har, har, it, har, har, it. Ha lḥenna, ha tteswik, ha lamriya. Ack-d a Uɛabd, ack-d. Ur d tigemmi n ɣwalli mu ttinin Dda Ɛli aya? Uhu, tin Dda Lyazid aya. Han tin Dda Ɛli ɣ ugemmaḍ-a. Waxxa, awi ccur. Hak, hak, smim daɣ imi-nnek. Hak ula kiyi. Yallah, zaydat, asrun ur tlin ay darun. Har, har, it, har, har, it, har, har, it, har, har, it. Ha lḥenna, ha tteswik, ha taẓult, ha lamriya. Yallah, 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 yallah. Har, har, it, har, har, it, rra. Har, har, it, har, har, it, har, har, it. Awa azzel slkm-as laxbar ɣila. Ad t-id-tawi yids. Ḥtta iɣ icka, tawit-as iqejdawen-ns ar d-ackin. Akka wa ihdu Ṛebbi a Dda Ɛli, hati ur d ɣikan. Ntta ira ɣar issen ma s ggran laxbar. Har, har, it, har, har, it. Ha tteswik, ha lamriya, ha taẓult, ha lḥenna. Yallah, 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 yallah. Har, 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 it, har, har, it. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ṛebbi ad t-issi waman, f Ṛebbi, ad ak-irḥem Ṛebbi lwalidin. Waxxa, awi ccur. Aɛeṭṭar? Nɛam. Wa, ifa Ṛebbi lxir dar uɛeṭṭar. Bismillah. Bismillah. Awi ccur, awi ccur. Bismillah. Ad ak-iṣleḥ Ṛebbi tarwa-nnek. Awi-yas lfanid-nna. Ccur ula kiyi. Hak. Xtad nkki ra stt-awiɣ ɣar inna as srs ssimim imi-ns. Awa, hak ula kiyyi ma s a tssimimt imi-nnek. Ak awa issrbḥ Rbbi. Bismillah. Bismillah. Alḥemdulillah. Mck a tskar xtad i Rbbi? Ɣ tukt izdar? Ih. Uhu. Kullu tiɣawsiwin lli ngi ɣ izdar han ur gant ti n lbiɛ. Kullu ma ttannaynt wallen-nnek iga win lbiɛ. Ma intln iga ɣar win luṣit. Awa ken ihna Rbbi. Awi ccura ma isem-k Rbbi. Musa ya sidi, Musa. Umar ad ak-iniɣ a ssi Musa. Rbbi a isf-awn. Wallah ar tkcmt lxaṭr-inu. Kcm ad tsut yan lkas n watay. Tcti imikk n lidam. Kcm, kcm. Ikcm dark lxir. Nkki max ca ixaṣṣi ad kullu brrmɣ uḍwar. Ẓrɣ mad ran middn, mad zznzan, mad ssaɣn. Nkki a sidi giɣ aɛṭṭar. Ar ssaɣɣ tiɣawsiwin tiqburin. Ha, ar disnt nbadalɣ ssliɛt. Hak ara. Ak ken ihenna Rbbi. Mayd tɣawalt a ssi Musa? Awa is ma tskart a Dda Ɛli. Iɣ ak ikcm ssi Musa lxaṭr-nnek, ɛrḍ-as s imensi. Nkki hati s ɣelli sawlɣ, samḥat-iyi. Max ma tskrt ad ak fllas nsamḥ? Is tt tgni s ifili mlluln, yak a ssi Musa? Imensi ɣi, sul taguni ɣi, mrḥba s ḍḍif n Rbbi. Ula imensi uhu. Bbiɣ yad awal d ṭṭalb. Ha, iɣ iyi tessugrem kra, hayt ad ggwatɣ tmzgida. Awa, ak ken ihenna Rbbi. Rra, rra, rra. Tarharat, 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 tarharat. Ha lḥenna, ha tswit, ha taẓult. Yallah, yallah, yallah. Inna lḥajj Belɛid ad t-irḥem Ṛebbi, yuf wad aɣ ifkan lxaṭer, walli d-yusin izammaren iɣersasn, a taḍsa n bnadem, tuf tirmt-nnes. Ih, iɣẓan ad t-irḥem Ṛebbi. Awa, nekkni ur d fell-ak nzayd yat ɣ tirmt ula ɣ lferḥ. Merḥba, merḥba. Ssalamu ɛlaykum. Wa ɛlaykum ssalam. Bismillah. Ad ɣ luqt a Ssi Musa. Ṭaleb, nefreḥ s inegbi n Ṛebbi. Ur akk imi teḥtajat ad tessiḥelt ixef-nnek. Ifka Ṛebbi lxir ɣid nit. Timensiwin. Timensiwin. Bismillah. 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 Berrek. Berrek a Ssi Ɛisa. Merḥba. Musa i Ṛebbi, Musa. Musa? Bu laxbar tennit-iyi mil isem-as Ɛisa. Hada ḍḍabr-ik zud ukan Ɛisa zud Musa. Ismawn lanbiya n Ṛebbi ayan. Iga-t lḥal, iga-t lḥal. Acettat, acettat. Ay iqbel Ṛebbi ixlef. Yuda. Ma isem urgaz-a? Nekki isem-iyi Brik Uburḥim. Berrek. Bark Allah, bark Allah. Awa, ay iqbel Ṛebbi ixlef. Ak ken isserbeḥ Ṛebbi. Han Yuda. Mani ɣ rad gunɣ i Ṛebbi? Ɣin nit as, ɣin. Han tafrṣat, han tawsaṭ. Irwas is ra k-najj ad tgint ad tsunfut. Timensiwin. Curat, curat, awa i Ṛebbi, curat. Dda Ɛli, Dda Brik, ula kiyyi a ṭṭaleb, is i Ṛebbi inna ayenna rad aɣ isnefɛu, isnefɛu tamazirt ad tt-ndru? Nenna-t i Ṛebbi, ih, nenna-t. Max i Ṛebbi illa ɣas iggel ma lɛusra? S manik? Kiyyi a Dda Ɛli, nsfeld neẓra. Iyyeh, iyyeh. Kiyyi a Dda Brik, nniɣ-ak ma neẓra. Tennit-iyi-t, tennit-iyi-t. Ula kiyyi a ṭṭaleb, s leḥsab-a, teẓrit ɣaylli neẓra. Hiyya nsru i tarmant-a ɣila, ɣila, ɣila. Ma tarmant? Is d i Ṛebbi ur ta rad tgunm? Ur ta, ar dak zwar nḍaleb yat tɣawsa. Ma stt igan i Ṛebbi? Taqerɛit lli, talli illan ɣ izdar ucwari. Ih, taqerɛit taqburt n zzit. Xtann a tt-id-tsaqsam i kullu gis. Nniɣ-awen tga tilluṣit. Ma stt yaɣn? Nra i Ṛebbi ad aɣ-tt-id-tezzenzt. Zzenzaɣ-tt. Ukan tiggelt i medden n tayyaḍ. Allahumma yassir. Wa ma rad awen-iniɣ. Hati nniɣ-awen yad middn-an bbiɣ disn awal. Ign middn ur tn-fell-awen fḍlɣ, iɣ nnan awal ɣaman gis, ɣikan nekki. Zzenziɣ-asn yad lmeqqraj n wanas s 10 id melyun. Ɣwan lmeqqraj n wanas-an, nnan tlla gis kra lḥakya ɣ ufus-ns, imma talbeṭṭaṭ n jjaj, ma gis? Manwa? Wa lḥakya lli illan ɣ tqerɛit-an tuti kullu tin ma illan. Wa 20 melyun a stt-izzenz umeddakel-inu i kra n middn, sul is-tfka ccan, ur as-fkan ttaman. Nnan-iyi rwasit izd kra n 100 melyun a ɣ a nsawal. Acku tga ɣ talliɣ tella tleqqit taseggant. Akka wa ihdu Ṛebbi a Ssi Musa, akka ihdu Ṛebbi. Ɣar kkes-aɣ yan 19 melyun ɣ 20 lli s-tennit. Tsellekt did-neɣ, akka isserbeḥ Ṛebbi. Tqḍut lɣaraḍ a nqḍu. Allahumma yassir wa la tuɛassir. Bla tessiḥelt ixf-nk ar almuggar n Sidi-k Ḥmed Umḥend. Ah ya tawi, argaz-ad ur igi win ṭṭnz. Ḥaca. Ad dis ngul a nekkni irgazen. Nf-as yan 10 id melyun. Ɣar sserbeḥ-aɣ a Ssi Musa, akka isserbeḥ Ṛebbi. Awa ma rad awen-iniɣ. Tesmerḥbam sri. Tɛemmrem s tisent. Ɣayan a gis, ar aytni-d ur gi gun ijlayat. Allahumma yassir wa la tuɛassir. Han limurat ar tissirent. Awa, rad di Ṛebbi lamant, fkiɣ-awen lamant. Ar azekka iɣ t-inna Ṛebbi. Ɣid aɣ ra tect imekli. Nawi-ak-d 10 id melyun, teft-aɣ lamant. Ɣayan a gis, iɣ t-inna Ṛebbi. Awa, timensiwin. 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 Yallah hat. Ajjat a isunfu, at ikla igellin ar ifettu. Yallah, bismillah. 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 Dda Ɛli, ack-id za, ma ɣ za nufa 10 id melyun? Iɣẓan, iɣẓan a Dda Ɛli. 10 id melyun, han ur hyin. Yak nenna ng yan ufus. Nessaws kullu ɣ ma ra inefɛu tamazirt. Tɣẓan tennat, iɣẓin ur awen-ḍḍam lli innan, tamunt ay irgazen ẓriɣ asif imun, tamunt a s a nzegger ɣ uɣaras lxuf. Iɣẓan. Awa Dda Brik, lliɣ ɣ a nsawal f tamunt d twisi, ixaṣṣa-yaɣ ad ur nettu timɣarin ula nettenti. Iɣẓan bu lexbar. Zud argaz, zud tamɣart. Kra ddan ma s a nessaɣ nezzenz nesfayda, ad ur nesnaḥya. A kullu ng yan, a nesker ɣ lxir-a zud lmeɛruf n zzawit. A kullu nekka aḍwar, ya ur iɛawen s kigan, iɛawen s imik. Awa, lɣ iga rri ɣikan. Hatan ikkis id melyun. Yallah, mec ackad kat gimyan. Ha ula nekki rad sbezzizɣ f inna, ad d-itldi 1 melyun lli fadli tesguṭṭi. Bark Allah. Han akk-as 3 id melyun. Xaṣṣan sulsa. Ha yi ula nekkin dari kra ma tayassara. Yallah. Tbark Allah. Awa lliɣ iga lḥal ɣikan. Azekka tayelgi, ra kullu nekka aḍwar. Takat s takat. Nsmun 10 id melyun. Nsɣ nzzenz, nfeḍḍel 90 melyun. Ah, mac ɣikelli s nenna, a s-ters nṣaḥ tamazirt. Allahumma taɛala yassir. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iḍker ɣ Lqur'an lɛaḍim: الصالحين والصالحات. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. A ken ihenna Ṛebbi. Timensiwin a ṭṭalb. Timensiwin, timensiwin. Yallah. A ken iɛawen Ṛebbi. Yallah. Timensiwin a Dda Ɛli, timensiwin a Dda Brik. Timensiwin. Akk ma da ihdu Ṛebbi a inna, hati mec ackad f wanna ifan melyun iɣ zzenzan taqerɛit, rad as-fin 2 id melyun. Awa inna d-yagurn, rad s-ṣṣelḥen aḍwar. Ɣar safeɛ inna. Ira-d beɛda melyun-an lli fkiɣ ɣin tesguṭṭit-a, wayaḍ ma s a neskar tameɣra nekki d Jmiɛa. Inna-yi daɣ Jmiɛa. Hati tuf bedda tɣawsa lli di tebbi lɛetbt n tgemmi, talli n tebbi. Min yuna yuri i lhedrt. Uhu ya ma ɣikelli bedda tgit kemmi. Ma s kem naḥya d Dda Brik lli ifan 2 id melyun. Hiya rad as-drarn 2 id melyun lli ifka, ssufun-as sin yaḍni. Ula afqir Lyazid, ifa 2 id melyun ula netta. Ṭṭalb n tmezgida ula netta, iɛawen s kra ma tayassara. Awa hiya ng yan n midden. Mac s yan ccerṭ. Ma t-igan? Ad geɣ tamelyunt-inu ɣ ddu tayet-inu, aḍar-inu s win-k, ad as-nhenna win kid-k. Waha inna, qad tkecmt ger lejmaɛt n yirgazen, anni ddar mili wi mi argaz. Waha ta inna, wa s izgi tekkist lfayt. Uhu ya Mḥend-inu, ur k-ḥqer. Mac han akk ur cmtn. Irwas aynna sul mẓẓix tiṭ-nm. Ad iyi-cmtn, wallah a wanna ittfan, ar t-smlalliɣ. Awa awi dik taɣlabt lli igellin n baba-k, hat ak ur imdi kra ɣ uɣaras. Hat yan yusin tugt iqqariḍn, ar ittbayan ɣar ɣ twada-ns. Yallah inna, ar am lyunan, tara-d-i taɣlabt-ann igellin n baba ula nttat. Taɣlabt zwar ar rad ak-tt-fkeɣ, fad s mnyun. Yallah ibsus ka, hat iflɣ-nn ljmaɛt mun ukan ɣ tmzgida. Waxxa iwi, ɣila, ɣila. Yallah, zay. Awa ɣilad, iɣ asn-fkiɣ melyun, rad iyi-fin melyun yaḍni. Ma s a skraɣ tamɣra nekki d jmiɛa? Rarɣ melyun n sinna, taciḍ-iyi jmiɛa. Nekki ur xsrɣ amya. Ay Ṛebbi lbaraka ɣ tqerɛit. Hadi Ṛebbi tqiyda tgadda. Irmz ɣid kraygatt yan d ma ifa. Is kullu gaddant lxwaṭir? Gaddant, ṣfant. Lḥemdulillah. Awa, اللهم يسر ولا تعسر. Amin, amin, amin ya Ṛebbi. A isxr Ṛebbi i ya isɣan. Amin. Isqnɛu ya iznzan. اللهم آمين. بسم الله a Sidi Musa. بسم الله. Srebḥ i medden. بسم الله. بسم الله. A ken gis isrebḥ Ṛebbi. اللهم آمين. Hann a sidi ad ur trẓ. Acku iɣ trẓa, lkrc ibgan ur sul tswa. Ara t-id a ṭṭalb, ara, ara. بسم الله. Ḥsnt, ḥsnt. Curat, curat, iza Ṛebbi. Uxr-d iza a Dda Ɛebḍella s yan imik. Mck a sul ixaṣṣan? Ha melyun-inu nekki d inna gr midden. Walu ma sul ixṣṣan a bu laxbar. Nzzenza nsɣa. Ima iza Dda Brik melyun-ad lli d-iwiɣ nekki ɣila? At daɣ rarɣ inna daɣ fell-as sguṭṭi. Melyun-a nefk-t i ṭṭalb. Imit-as? Yak nenna yat sselta kullu ndra. I waggu uglif n ddut kiḍa. Ih, lbuxur, lbuxur. اللهم يسر. Ara. بسم الله. بسم الله. Awa, a fell-awen ixlef Ṛebbi. A fell-awen ixlef Ṛebbi, am tizi ma ntcwar akka. Awa, cwar. Mun nza dis a bu laxbar ar imu ɣ uḍwar, ma ḥ tusit aɣellab-an, ɣas lɛemmart, zayd. Waxxa a Dda Brik. بسم الله. A ken gis isrebḥ Ṛebbi. Amin, amin. A ken ihna Ṛebbi. Yallah. Ixlef Ṛebbi. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم آمين. اللهم آمين. Nniɣ-awen nit iɣ d-yucka lxir ar d-ittacka s ugudi. Ha lbxur n lkenz, isahel-d Ṛebbi ma s a ten-id-nettawi. Teskid-iyi-d lkenz. Ufiɣ a ṭṭalb yat tanfult yaḍni. Irwas is tmunt xta lli tẓrit. Xtad ur ak-tt-id-iwiɣ, ur tt-id-tesseɣrit. Tamatart lli gis illan tella ɣ talli izwurn. Ɣar xtan tga tirra, ur tgi rrmuz. Awa, ar nsgiddi lemsayel n tqerɛit-ad, tawi-d tanfult-an. Ur rad tga bla ttafaṣil n lkenz-an d ma gis illan. Neɣ d kra n lkenz yaḍni, اللهم تعالى يسر ولا تعسر. Amin. Walu ɣikelli, texsi. Hati nniɣ-awen yadlli, nnan-iyi yan sin wussan. Hati Ṛebbi, wis kraḍ ussan ay ɣassa. Ad awen-d-ig Ṛebbi sslamt kiyyi ukan. Amin. Amin. Nekki beɛda melyun-inna ur ifta s mani. Isguṭṭu ukan sul fell-as ṭṭalb. Yak a ṭṭalb? Wah ya tawi, wah ya tawi. إن بعض الظن إثم. Ɣar ṣṣber. Ra kullu issrent iɣ t-inna Ṛebbi. Ara Dda Ɛli, tiwid tanfult-lli? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sslfn-iyi ɣwid lli qqnin ttilifun. A ixzu Ṛebbi iblis. من هو الذي شاعر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Is ur Rbbi tssn mad gan rrumuz ad. Kra n lknz yaḍni? Ɣ mani? 100 usggwas ayad, lliɣ ggutnt lḥrkat d iɣwwaɣn, xwun ayt uḍwwar igudar, ɣzin tasraft ɣ ddu ikiḍu, ḥḍunin gisn imndil lli darsn. Tumẓin d usngar ka iga lḥal. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Aywa. Hati ha. Manzad? قمح وشعير. اللهم يسر. تعسر kan a ṭṭalb. Tumẓin d usngar sul kkanin 100 ɛam ɣ ddu wakal. Hiya akal. Ɣad a ṭṭalb ad ur sul iḥtajja lbxur n Lyaman, wala win Saligan, wala win Ɣinya. Sers zid a ṭṭalb mlyun inna ɣila. Wa Ssi Mḥend. Awi ccur a Ssi Mḥend. Han ar kullu issr lxir ad. Iɣ di tsrst mlyun inna ɣila, nɣd a ṭṭalb ad awiɣ aɣllab. A Sidi Ḥmed, f sslamt nns. Ma nmu sul tbxart ikiḍ a? بسم الله. بسم الله. Iɣẓan walli innan tiɣra d leḥlal ur ran tman. Shamsul ayt uḍwar. Ɣwilli, ɣwilli awn innan tiɣra n taqaɛit. Inṣṣabn ad gan, kraḍ ad gan. Umẓn gisn jadarm Yasin, lli da ttawbin. Ar tlin s wis kraḍ ur ta t-ufin. Mec d uḍwar ad ccan win s tqaɛit an. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ntta sul ɣ laman. Brrr! Max wanna iḍfrn lkzdab ad ra gis inna ixlf Rbbi? اللهم يسر lli s inna ṭṭalb. Yak nniɣ awn yadlli tiɣra d leḥlal ur ran tman. Max ur ṣbiḥ tiɣra nneɣ nukkni gant lḥram? Manik zɛma? Rad awn mlɣ manik ɣila. Lla Zayna! Wa Lla Zayna! La ittṣekkarni Rbbi. Ma illan a yiwi, Sidna lḥal? Inna Mḥend nnm, lkmtayn ɣila ɣila s ɣilli Samina. Waxxa, iwa ak issrbḥ Rbbi, uckiɣ nn ɣila ɣila. Ɣer settut. Gawr ɣid, gawr, gawr. Musa. Ɛisa. Hati. Hann aɣyul n sul a nttaɣ ugnsa, nkrs ɣas imi s yat tzigirt ad ur ishurri. Ṣṣabaq. Amxar. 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 Fissat, fissat. Taqqurt ad ur tseqsat. Inat awa brabu i daddatun Mḥend. Ya Ssi Mḥend. Imma 10 mlyun, manzatn? Tiɣra d leḥlal a dda Brik ur ran tman. Ih, aywa Mḥend. Tiɣra d leḥlal. Imma 10 mlyun mani kkan? Ffuɣn afus n txuttal, kcmn afus n laman. Inna? Bismillah. Ha laman nnun. 10 mlyun. Ma ra tn yamẓ? Ar a tn idi Rbbi. Ad tn nriri d bab nns. Bismillah a ṭṭalb. Hat, smun disn ula taɣllabt a. Ukris ɣ uẓlmaḍ, sslaḥ ɣ ufasi. Aɣar ar taɣllabt ann a ṭṭalb inna. Bismillah. Amẓ ayn amlyun-nm, ɛass-is f wiydan-nm. Ak issrbḥ Ṛebbi a yiwi. Amin. Samḥat-iyi. Samḥat-iyi. Hati ɣwinna iyi-innan ad awen-skrɣ taxndallast-a, Ɛisa d Musa. Imma nekki Lɛarbi ad giɣ. Lɛarbi a yisem. Samḥat-iyi. Samḥat-iyi, samḥat-iyi. Ɛafak a Mḥend. Imma manik a as-tmekknt abaɣuɣ-ad? Awa ḍabrik ɣass lli ɣ iyi-tnnit ad as-geɣ lɛemmart, munɣ dis ar ima uḍuwar. Mṣafaḍɣ dis iddu. Ssutlɣ-as-d, ḍufɣ-t s tintal. Ikkes-nn ukan imikk, yasi-d lpurṭabl-inna nni kra. Lɣaraḍ ad qḍa, a nmmiqqir ɣilli ɣ nbḍa. Yasi-d lemnayn ɣ ucwari, ifla-ɣ iyuli wat s tintal. Ur iẓra illi ɣ t-in-lkmɣ awd a ḍabrik. Utɣ-t imlalli. Ur as-sul ulsɣ. Krfɣ-t, gɣ-t-id i lbhimt-ns, awiɣ-t-id s lmɛṣṣrt. Qqnɣ-asn imawn-ns ntta d uɣyul-ns, rglɣ-tn-in. Ar asn-d-ittawiɣ mas ad tɛtaqn d iḍ. Ar d-ccin, gɣ-asn daɣ tikmamin. Awa ḍabrik ula kiyy a Dda Ɛli. Mad awn-iḍhrn ɣ Mḥend n Zayna? Ayyuz-nk a yiwi a Mḥend. Iga-k-id Ṛebbi d talilt. Imma nekkni, nfl uggug, nḍfr aman n marur. Nfl lɛin ɣ a nttagm ar ntɣawal arir. Iɣẓan walli innan: awt aqbur ur iga kra ismmuttiyan. Is a yas-ittzayad ajjin tayyi n ttarix. Wanna mu d-fln lejdud-ns tisura ɣ ufus, ar uku aqbur ad t-inn irgl ismsṭr fell-as, nttan a igan inigi n tmagit ula tasutin, ɣikelli t-id-flnin d babr ɣ ra t-nfl i warraw. Sfldat-iyi rad awn-iniɣ a tjemmaɛt. Iɣ nmun nga afus ɣ ufus, ur rad aɣ-sdrmn isemdurrin ula cmtn-aɣ iṭemmaɛn. Nnan willi fhmnin: Inna ɣ ibḍa wasif irxa gis izr yan. Imma inna ɣ imun imnɛa gis izgr yan. Han a Dda Ɛli ad ur tutti rrugza ɣ wawal. Yah a yiwi a Mḥend. Sfldat-iyi Ṛebbi, ad tgim inagan n ddunit ula win lixrt. Is fkiɣ illi jmiɛa i Mḥend n Zayna. Is fkiɣ illi i tirrugza. La ilaha illallah. Cukran, cukran. Sfldat-iyi ula nekki. Ad tgim inagan, is fkiɣ tamnyunt-inu i Mḥend-inu, mas a izray tameɣra. Hak a Mḥend-inu. Bismillah, awar aynna ula taɣllabt-an. Hati a yiwi. Imma jjrrt ubaɣuɣ-an, mani ra tt-wala? Ɣwad as tawuri lmqddm a inna. Azn ad srs ad tt-yazn dar jadarmiya. Ha jjrrt ubaɣuɣ-ad tfukka. Amma nekki, managu tameɣra? Iɣ trit zɣ uzkka. اللهم يسر ولا تعسر.